Okuruga ira na ira abakama baina ekitiinisa ky'amaani kandi orulimi rwabu rutali nk'orwa buli kiro orw'Abanyoro bakozesa. Katutandike omukama arugire kubyama, bakweta kuraihya, kandi obu aimuka aba ahasukire. Kikumanyisa bubakutuma kwimukya omukama, bagamba genda ohasukise omukama. Amakuru okwimuka nukwo kuhasuka. Obu aimuka rundi ahasukire akagenda kwoga, omukama bagamba agenzere kwambuka. Bwarugayo ayeteekaniize naagenda kulya, bagamba omukama rundi kabumba agenzere ha ruhango, orundi ali ha ruhango, orundi agiire ha ruhango. Omukama bwanywa, bagamba kubonekya, omukama akubonekya. Omukama kabumba tatamiira, baitu asaijahara, kandi omucumbi aba amucumbiire akacaayi orundi akaaliire, bamweta omwokya. Amakuru hacumbira beetayo ekyokya. Leka tutandikire aho ekiro kindi. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.